Hello, nan dam hna maw? Nan dihlak in Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Hika zawn ka pawng a ṭhumi hi sayama Mate a si. Atu lio ah kan Laimi Khrihfabu chungah siseh, mino hna cungah cun a hleikhun in kan naule kan fale hna chungah ngakchia hna cungah Bawipa nih khuar a hman thluahmah liomi a si. State kip ah Khrihfabu kip ah a hman cuahmahmi a si. Hika zawn chungah sayama Mate a konglam kha nan theih khawh cio nakhnga ding caah le zeitindah Bawipa dawtnak a theih i Bawipa nih ton timi kha tette khannak bantukin bia ka vun hal ta lai. Dih tiang kan zoh lai nak Bawi Khrih min kan in sawm hna. Sayama Mate, hika zawn ah a kan zohtu hna sinah na konglam tawite na kan chim kho ta maw? Si, ka lawm tuk te hika page in tette khan khawhnak caanṭha ka hmuh caah te Pathian min ka thangṭhat. Amen. Keimah ka min cu Mate ka si. E, min hnih ka ngei ah a cang lai cu te Van Ni Mawi ka si. Ka min tak kha cu natein duh ko in Mate tiah kan auh i Mate ti deuh hi mi tampi nih a kan auh deuh. Si, kei hi ka nu le ka pa cu ka pa hi Lian Cung si i ka nu hi Dawt Iang a si. Annih kha cu kan ngakchiat lio tein khan a kan kaltak cang. Mi te kha tawi tein ka vun i chim duh hna ka lawm. Aw, a si tak ee. Ti si ahcun zeitindah USA na rak phak ning a si i atu hi zeitindah chungkhar khua na sak ning si na kan chim kho ta hnga maw? Si, ka kong kha tlawmpal te kha tawi deuh ning kha van chim la maw? Ka nu le pa nih a kan kaltak caah Bawipa nih hin a kan zaangfah i kei hi u pakhat te ka ngei. Unu keimah hna kum hnih pa amah zong Bawipa nih thluachuah a pek family he um cangmi si. Le ka ngakchiat lio tein ka pi le ka pu hmang in le ka ni le ka ṭang maw ka nute le ka pate an hmang i si Bawipa nih a kan cawm i tu tiang maw mah te kha amah zeilo sinah lawmhnak bia siseh Pathian cung zongah siseh a ka pekmi family cungah khan tu ah khan a thar in ka van chimh ṭhan duh. Pathian nih hi a ka zaangfah i thluachuah a ka pe kan lung naih te te thlakhat tu he thaisun he one month anniversary sila kan i ngeinak maw maka kan April thla ni 19 ah khan Bawipa nih pasal amah a ṭihzahmi thluachuah a ka pek. So single ka si ti lo ti dah si. Siacun zaangfahnak tein na pasal pa na pasal kha a min le a khua phunphan na kan chim kho hnga maw? Si, Chim awk a ṭha maw? Kan pa he Parham Cung si i Kawi Cung ti an auh. Amah cu Thlualam khuami si. Okay. Testimony chung kan kal colh ko lai i zeitindah Bawipa he naa ton ning si na kan chim kho ta hnga maw? Si, ka lawm. Kei he hei chim ko ning law Khrihfa family in ṭhangmi ka si ko. Natein aw ka pi le ka pu nih hin biakinn ah a kan kalpi peng. Bible ca hi zei ka ti la memorize khi zoh lo khi ka rak tuah peng. Pathian bia he cu kan i hlat lo ka ti la cu. Sinain Pathian he pumpak pehtlaihnak kha ka rak ngei lo mu. So Khrihfa family in ka ṭhang ko. E hei ti ko ning law ngakchia in nu le pa ngei lo in ṭhangmi kan si tikah khin dawtu khi ahodah si hnga ti khi ka kawl peng. E a kan dawt maw tiah a kan dawt tuk ko nain mah nih khan lungdiriamhnak a ka pek lo. Mah kha kan unau kan chungkhat nih a kan dawt, kan pi le kan pu nih a kan dawt tuk ko nain mah kha lungdiriamhnak kha a ka pek lo. E vawlei ah hin nuamhnak ka kawl tawn. Mu nuamhnak he vawlei ah hin nuamhnak ka kawl. E khati in mah ah kha cun Kawlram lio kan um ah kha cun ka hei thei tuk lo. Mah kong kha cu zeitluk in dawtnak ka rak kawl lenmi kha ka thei lo. Asinain Kawlram ka um ah kha cun ka lungthin khin zeidah a bau ti khi cu ka rak um peng. Malaysia ka phan tikah Pathian he kan i hlat chinchin. Kan rianṭuannak he si maw mah kha si biakinn zong kan phan bal lo. Malaysia kum ruk ka um le voikhat lawng biakinn ka phan. Biakinn phan Christmas ni ah si maw mah hmanh ka thei. Mah hmanh ah hin ka design kan chim bal la. Ka design hi emu design kha ka uar tuk emu design biakinn ka phan cu. Mah kha si le mah ah kha tla ka lungthin ka theihmi cu pakhat ka herhmi hi zeidah a si hnga ti khi ka rak ruah peng. E zei khi dah nuamhnak oh dawtnak hi aho sin dah ka ngah la aho sin bik in dah ka usai-nak attention fully attention khi aho sin in dah ka ngah la timi ka kawl peng. And ka lungthin ah khi a baumi khi um peng in khi ka theih. Vawlei cungah nuamhnak ka kawl asinain Bawipa nih a ka zaangfah tuk i hika hmun ah 2000 kum thong hnih le kum 13 ah ka phan. Kum thong le kum 13 ai mah kum dongh lai hrawng ah khin ka phan. Kum thong le kum 14 a dih hrawng ah khin mah ah khin zeitindah ka um ti si ahcun sushi ka ṭuan. Sushi ka ṭuan lio ah khin kan zeilo love song hna khi ka ngai ko cu. Love song hna ka ngai le mah love song hna YouTube in ngai ah khi cu auto play in kha a tuah cu te. Mah kha auto play a tuah i sing khan mah in khan zeiti si ti si ahcun mah i sayapa maw mah cu Kawl Kawl holh in bia chim thawngṭha chim mi sayapa si i mah sayapa thawngṭha chimnak in khan khamhnak thawngṭha ka theih ṭhan. So ka ngakchia lio cu khamhnak thawngṭha pei ka theih cang ko cu tiah ka ruah. E asinain mah ni ka von theih ṭhan ah khan phundang pin kha ka lung ah kha a chuak. Mah tin kha si asinain khan kan nunnak ah khin Pathian bia ka rak i phum lo i vawlei lei ah hawipi ka ngei mu. A leng ah kan kal kan kal party an kan tuah party kalnak ah kan sawm kan kal khatin nuamhnak ka rak kal. Sinain ka lungthin ah kha zei si ti khi ka hawipi he voikhat cu ka theih ning ah ka tu ah ka van theihmi pakhat cu ka hawipi he nuamhnak kan tuah lio mu mah kha inn ah kha si ko apartment pakhat ah inn nuamhnak kan tuah i Maka hi kan ṭhu hna le nuamhnak kan tuah ko cu. Mah lio ah khin Bawipa nih khin a ka auhmi khi ka theih. Uh, kaan dawt tuk timi khi ka theih. Aw in ma? Oh, ka hnathlam in ka theih. Voice pa kan si ko te. Yeah, ka hnathlam in ke uh, a ka auhmi kha ka theih. Ahohmanh nih an thei lo. Mah kha ka khuaruahhar tuk ka nau uh, ka hawile pawl khan an thei maw ti thei hlah a ti. Cumi sin khan ka lungthin kha phundang pi na um mah in sin cu ka kawlmi hi mah hi si rua ka ti aho nih dah a ka dawt tiah ka theih tiah khan ka midang pawl kha cu mah lio cu atu an ngei ti cu kei ka ngei lo cu mah cu tikah aho man nih ka ka pawng um lo mi nih cu kan dawt ti kha cu ti awk bak um lo cu maw asinain Pathian bia khi cu te a confuse lo cu te a fiang tuk caah khin ah mi cu something different ti khi ka ka lung ah khin a rak um ngai. Asinain mah dih hnu ah khan aw mah zan ah ka philhmi cu mah zan ah khan zangki i te ka mang ah hin himi hi Jeremiah 1:5 hi a ka pek. Ka van rel la maw? Jeremiah 1 Jeremiah a ngan pakhat a hme panga kha ka van rel a si ahcun Paw chung i kaan ser hlanah kaan hngalh i na chuah hlanah kaan thianter cang. Nangmah cu miphun hna ca i profet ah kaan chiah cang tiah a ti. Amen. Mah Bible verse kha ka mang ah kha cu himi hi mah hi Bible chungah um le um lo ka thei lo. Himi a verse kha cu ka theih. Mah in kha minung pa pakhat nih a ka chimh. Ka mah ka thaizing ka tho bakin ah mah cu khuaruahhar ngai si ka ti. Cumi lio cu Bible ca cu ka tlaih lo cu aw, ka thei lo cu aw, thei ti lo. Bible cu ka rel lo tikah kha cu ka thei ti lo. Khuaruahhar ngai. Natein mah ah khan ka lungthin nih khan ka kawlmi hi pakhat si ko ti lungthin kha ka nei peng. Mah in cu mah aw hi phundang ngai ka ti. Mah i mang ka manh dih hnu sin khan ka theih lo natein mah Bible ca kha tlawmpal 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 ti kha ka rel. Mah dih in cu um, hla zong kha love song hla ngai ti loin khan gospel hla kha tlawmpal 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 tein ka ngai. Thawngṭha chim zong kha tlawmpal tlawmpal te YouTube in vulei lei ka rak tuahmi pawl kha Pathian lei ah replace ka tuah. Si ahcun na hal ko ning law nangmah tein mah cucu hi love song ti bantuk pawl maw vawlei lei pawl kha na kal tak i so le so le nang ruahnak an petu maw mentor ti bantuk pawl na ngei maw? Si, ṭha ngai. Ka ngei lo. Ka ngei lo le um, ka rak ka rak uh, Pathian lei ka rak kar ka tla cu midang nih tla cu a hrut cang a kan ti. A hrut cang a kan ti. Mah caah cun ka zumhmi pakhat cu mentor cu kan herh tuk, hruaitu cu kan herh tuk ko nain Pathian nih a herh a ti ahcun Thiang Thlarau hmang in khan a kan cawnpiak lam a kan hruai ko. Mah lio ah kha ka rak ngei lo i asinain khan ka lungthin nih khan ka herh ko, khat ka herh ko, ka herh ko e mah hi ka ti tikah khan mah lio ah cu cumi ka herh tukmi kha Bible ca kha zeitin so kan ngakchiat lio cu Bible ca cu kan thei cang cu ti Khrihfa kan si tikah kha cu Pathian cu chawnh khawh Pathian si timi kha mah kha kan rak thei cangmi si caah khan mah nih khan ka theih ciami Sunday school i ka theih ciami Bible verse memorize ka tuah ciami nih khan lam a ka hruai cu te. Mah cu ngakchia lio kan tuahmi te kha a lak aa sawhsawh si lo. Nikhat ni dingah theih ṭhan Pathian nih theihter cu si. Si. Si ahcun Khrihfa innchungkhar ṭhangmi na si te. I a hlan na nunning le te Bawipa nih an ton an ton hnu ah na nunning kha zeidah aa thlengmi na nunnak ah na fian khawhmi le hika zawn chungah share awk ṭhami um hnga maw? Si, a ṭha ngai. Um, a hlan i ka nunning ah khi cun ka hmuhmi, ka theihmi, ka tonmi khi zei ka ti la lungthin diriamhnak um lo i complain nak lawng te kha vuivai nak lawng te kha a um. E Pathian Pathian he ton hnu ah hi cun hmuhmi le tonmi a chia ṭha si ah Bawipa zeidah na ka cawnpiak duh. So a ṭhami ka tong zong ah khe oh it's a gift. A sia ka tong zong ah he Bawipa nih zeidah nun chim a ka duh timi khe tampi mah khe men nih khin a ka thlen. E, nun kha a nuam cang. Nun khi thaichun nun mi khi ka excite cang. Zeitindah Pathian nih thil thar a tuah la ti bantuk si maw ka lungthin khi a um. Amen amen. Sia chun atu hi Bawipa nih khuaruahhar na hman i ti Khrihfabu chungah khin naa tel ruang ma si silo ah siang hna na kai na kai maw? Zeitindah tu hi Bawipa na pehtlaih ning na kal ning si na kan chim kho hna maw? Si, Bawipa nih a ka zaangfah le kei he Pathian dawtnak ka van thei tak hnu in kha cun hika sianginn ka rak kai kho ti lo. Kum upa tuk hnu ah ka phan le. Sinatein mah i mah Pathian mah Bible verse khami i Jeremiah pakhat i ngan pakhat hi panga kha keimah ca lawng si loin himi hi miphun kip caah a si. A biapi in CE student maw kan fale kan nau hrimhrim nih hi mah hi an theih hau timi lungthin khi mah kha Thiang Thlarau nih a ka pek tiah ka zumh. Mah dih hnu ah khan kan fale kha ka zoh hna tikah khan kei Falam ka si. Kan fale ka umnak a hlan i ka umnak CRC ah khin zilo CE teacher ka rak ṭuan ne. Mah kha hi kan fale le Hakha Thantlang lam holh in an holh kei Falam holh ka si fawn. Ka chimh hna Falam holh in an i fiang fawn lo. Mah te keimah nih khan Hakha holh ka cawng ka cawng le Falam Bible kha ka chiah ta. Le Hakha Bible kaa tlaih. Le ka chimh hna le 50% man khi an thei tuk ti lo. Mah tikah ka lungthin ah um tukmi cu na cawng ṭhan hau. Bible siang na kai hau timi kha Thiang Thlarau nih khan lungthung ah tam tuk kha cawng ṭhan ding in khan zeilo minung khat rak ka chimh sehlaw khi a lo tiah khi ka ruah mah lio ah cu te mah tiin khan keimah ha kei ka lungthin kha zei ka ti la ka sungphiat ka ti la cu mah ihsin sianginn ka kai sianginn ka kai le Mirang holh ka cawng ṭhan. Mirang holh ka ṭha tein ka cawng ṭhan. Mah sianginn kai ka timh zongah khan Bawipa nih lam a ka ong piak te. Mah lio zongah cu hei chim ko sehlaw sushi ka ṭuan. Sushi ka ṭuan. Income a ṭha ngai. Aw ka rum cang la. Pathian bia Pathian bia cu mission cu paisan paisan ka ṭuan cang la tiah ka ruah. Sinain Bawipa nih keimah planning kha a si lo in khan amah plan ka lam ka hruai i mah sushi zong kha ka zuar. E ca sianginn ka kai ṭhan. E Bawipa nih a ka zaangfah i kum 2023 ah khan children and family te ngakchia lam le family lam pehtlaih major in khan mah kha Bawipa nih a ka dihter mi cu si. Si ahcun na siangkainak a min ta na kan chim kho dah maw? Si ka sianginn kainak hi Cry for the Nation si. Christ for the Nation dah si. Si ahcun te na testimony chungah khan Khrihfa si Khrihfa na si sawsawhnak le Bawipa he naa ton taktak hnu i na nunnak aa dan ning kha tampi kan hmuh tikah khan te hika zawn Khrihfabu chung ah siseh Laimi zumtu hna sin ah siseh kan mino hna sin ah siseh nangmah nih forhfialnak le caan na kan duhmi hna um maw? Hika zawn cu tawite kan hrum ta law kan zohtu hna sinah. Si, Khrihfa sawhsawh ti si ahcun te Khrihfa sawhsawh kan hei ti tikah cu a min men i biakinn zarhpini a phan i zarhpini ah biakinn ah hei kal hei ti ṭukṭak timi tuah i tuah khami zeilo a si ah khi cun a rau tikah khin kan ba kan ba. Asinain Pathian he kanmah le personal relationship te kanmah le mah te pehtlaihnak he kan ngeih a si ahcun matu nai ka chim bantuk kha si ko. Nichiar hi thluachuah a si. Nichiar hi Bawipa nih zeidah a tuah hnga ti khi mah khi lungthin a tur ngai kan ti lai cu excited ngai te mah khi si. I mah dih in cu hika mino ca zong a si thazaang pek ka duhmi cu keimah zong Bawipa ka thei Pathian nih ne nih biatak te kar ka hlang ka ah hin hawi ṭha ka ngei lo. E um khi a kan cawnpiaktu ning zong khi ka ngei lo. Khrih biakinn ka kal i thawngṭha chim mah kha si ko. E ka rak har ngai tam tuk ka har. E sau ka hei sim ah cu sau tuk sual lai caah khan tam tuk detail ka sim ahcun khi Pathian lam i ka kal hnu ah khin zeitluk i sin khin hawi ṭha ka ngei lo tikah khan ka rak sivang ngai. Mah ka si tikah ka hmun ah thazaang pek ka duhmi cu Pathian lam kan kal a si ahcun kan herh tukmi cu a kan cawnpiaktu a kan zohkhenhtu ning saya kan ti lai cu te tutor kan herh. Mah dih in cu hawi ṭha kan herh. Pathian a ṭihzahmi hawi kan kawl bak hau. Mah dih in cu a pathumnak ah cu biakinn ah kan tel bak a hau. Biakinn ah khan kan tel a hau. Mah hnu lawng ah khan kan pawngkam minung zong nih a kan bawmh khawh lai i kan sia mah vialte te kan pastor le vialte zong nih a kan bawmh khawh lai. Mah kha zumtu lam kan kar hlannak ning ah cun mah ti kha a biapi tuk tiah ka hmuh. Si ahcun atu hi kan Laimi tampi hi te state dang ah ar in a lami hi ti bantuk pawl, susia ṭuanmi ti bantuk pawl, cun biakinn Khrihfabu a ngei lomi, hawikom a ngei lomi an tampi. Hi hna pawl hi tah zeitindah Bawipa lei kar hlannak chungah khan nangmah bantukin zeitindah thazaang an lak khawh ve nakhnga dingah sharing a lam kha hika zawn chungah na kan chim khawhmi um hnga maw? A si, a ṭha ngai. A ruang cu keimah zong he sushi ka rak ṭuan lio ah hin sushi ṭuan cu no life an ti te. Asinatein ka chimh tawn hna mi cu keimah Pathian bia ka theihmi khi sushi rian ka rak ṭuan hlah ning law sushi ka ṭuan pah lio ah khan love song hla YouTube in love song hla ngai lo i sing kha ka rak ṭuan hlah seh ka ngai bak la lo cu ka ngai ca i love song hla i sin Pathian bia kha kha ti auto in a rak thleng a play mi si caah khan ka theih bantukin khi mi nih chimmi khi no life timi khi a hmaan dih lo tiah ka hmu. A ruang cu um siang kan kai lio ah pastor pa pakhat nih a chimmi cu revival need money a ti le te. Zeipaoh conference kan tuah zongah siseh, biakinn ah pakhat khat tindan kan tuah zongah siseh, zeizong za vialte kan tuah na vawlei cungah ummi kan si caah cu phaisa cu kan herh kan herh kan herh cem. Mah caah cun business hi cu Pathian nih thluachuah pekmi si i mah khika ar inn kal sushi kal timi kha sual cu si lo tiah khi ka hmuh. A ṭha hmanh ṭha deuh Pathian nih pei zeilo thluachuah a pek deuh hna cu tiah ka hmuh. Asinatein mah ah kha cun kan van um ah khan kanmah a tuahtu nih dai tein um lo using khan pehtlaihnak kha mah kha kan kawl ah cu a ṭha cem. Kanmah tein minung cu zeitluk i thlarau lei kan ṭhawng te man ah kha kan ṭhawng peng lo. Mah caah cun hawipi kan herh. Hawipi kan herh caah mah zong nih khan ṭhumnak ar inn sile cu ar inn ummi ciocio tu kha fellowship nak i kawl asilole tulio cu Bawipa nih thluachuah a kan pek i ram ṭha kan um i technology hi kan hmang bak a hau. Mah lam in siseh phone in maw Zoom in maw mah le Khrihfa i saya le pastor cio kha mah kha contact ai contact lo si khal le Bawipa nih a kan zaangfah Laimi lakah mino upa te Pathian nih a hmangmi siama an tam tuk. Mah vialte hi kanmah lamtu nih khin contact zuam te phone zong in thlacampi ter mah te kha kanmah kudeng nih cu kanmah nih cu mah te kha cu tuah selaw mah tikah khan kan neihmi thluachuah vialte zong kha Bawipa nih khan Pathian bia he kan i chiah a si ahcun Bawipa nih zeitindah kan hmang la ti mu zeizong za vialte tuahmi kha mah kha a kan pek la timi he hika hmun ah business a ngeimi mu sushi a tuanmi dihlak siseh te mah te khi thazaang pek ka duh hna. Siseh siseh. Kan lawm tuk. Cu vial cun hika zawn chungah kan biaruahnak cu kan dihter lai te hmailei tu kan peh ṭhan lengmang la te. A kan zohtu nan dihlak chungah lawmhnak tampi kan ngei. Hihi kan thiam ruang kan tuahmi si lo i hmailei ah kan mino hna sinah mino ngakchia hna caah Khrihfabu siseh cun a lungdongmi hna lungretheimi hna Bawipa lei kar hlan aa timmi vialte hna caah thukpi le kaupi in rianṭuan kan i tim. Cucaah hika zawn kan page ah hin na kan leng lengmang ding in le na kan follow ding in le na kan zoh lengmang ding in kan in sawm hna. Caan na kan pekmi cung kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh.